Salm 19. Al mestri dal coro, salm di David. I cîi a contin la glorie di Diu, e la volte des stelis la sô vore conte. Une dì i passe il mès a di chê atre, la gnot a la gnot i passe la gnove. Nol è un fevelâ, no son peraulis, no si rive a sintî sunôr di sorte. Si è slargjade la lôr vôs par dute la tiere, fin tai confins dal mont la lôr peraule. Lassù al à metude une tende pal soreli, tant che un nuviç che al jes de sô cjamare, al gjolt come un om di valôr che al cor pe sô strade. Al jeve di une estremitât dai cîi, al va jù là che finissin. Nuie nol rive a fuî al so calôr. La leç dal Signôr e je perfete, e rinfuarce l'anime. La testemoneance dal Signôr no mole, ur dà sintiment ai piçui. I comandaments dal Signôr a son robe juste, a jemplin il cûr di gjonde. L'ordin dal Signôr al è splendit, ur dà lusôr ai voi. La peraule dal Signôr e je monde e a dure par simpri. I judicis dal Signôr a son vêrs e juscj dal prin al ultin. Plui che no l'aur a valin, plui che no un disordin di aur dal plui rût, e son plui dolçs che no la mîl e di un boç che al gote. Cun dut che si lasse indreçâ di lôr il to famei, al à dut ce vuadagnât al metiju in vore. I fai, cui ju capissial? Di ce che o ai fat di mâl, tu smondeimi. Soredut de superbie ten vuardât il to famei, che a paronâ sore di me no rivi. Alore o sarai mont e cence pecjât di sorte. Che tu vedis a grât ce che dîs la mê bocje, e il bat dal gno cûr che al rivi a la tô presince. Signôr, gno ripâr e mê crete. Salm 20. Al mestri dal coro, salm di David. Te dì de tribulazion che il Signôr ti scolti, il non dal Dio di Jacop ti vuardi, che ti mandi jutori dal so templi, di Sion la man che ti covente, che si visi di ogni tô ufierte, che ogni to olocaust cun agrât al ricevi, che ti dedi ce che il to cûr al brame, che al puarti al colm dut ce che tu progjetis. Par che o podìn indalegrâsi de tô vitorie, e tal non dal nestri Diu svintulâ contents lis nestris bandieris. Che ti dedi il Signôr dut ce che tu i domandis. Cumò sai che il Signôr i à dade vitorie al so consacrât, che dai siei sants cîi lu scolte, cun gran spiei di salvece de sô diestre. Cui tai cjars e cui tai cjavai al cîr jutori, ma nô lu cirìn tal non dal Signôr nestri Diu. Chei altris si son inçopedâts e a son colâts. Nô o sin jevâts sù e in pins o sin restâts. Salve il re, Signôr, e scoltinus tal moment de nestre preiere. Salm 21. Al mestri dal coro, salm di David. Che si indalegri il re, Signôr, de tô potence, che al puedi incolmâsi di gjonde pe tô salvece. Dai dut ce che il so cûr al brame. No sta rifiudâi nuie di ce che ti domande. Tu i larâs incuintri cun dune benedizion sore chê altre, une zoie di aur rût tu i metarâs sul cerneli. Dai in regâl la vite che ti domande, une schirie di dîs che no finissin altri. Grande e je la sô glorie pe tô salvece, sflandôr e maiestât tu metarâs sore di lui. Tu lu fasarâs deventâ une benedizion par simpri, tu lu colmarâs di ligrie cu la tô presince. Parcè che il re tal Signôr al va a parâsi, e nol cloparà pal bon cûr dal Altissim. La tô man e brincarà ducj i tiei nemîs. La tô diestre e gafarà chei che ti àn in asse. Dome cul fâti viodi, tu ju ridusarâs come une fornâs infogade. Il Signôr ju fruçarà te sô rabie, ju glotarà la flame, al fasarà sparî de tiere la lôr gjernazie, dai fîs dai oms la lôr riunde. Cun dut che a àn masanadis robatis e trainis cuintri di te a àn tiessudis, no le vinçaran par mai. Parcè che tu ju distirarâs par tiere, cu lis cuardis dal to arc tu ur smicjarâs te muse. Jeve sù, Signôr, cun dute la tô fuarce, o berlarìn e o cjantarìn lis tôs voris cussì grandis.